Arkan Rohingya Salvation Army, añárar ziín néki baár decóttu aiyóre hodún leidhari goríbolla hoiyóre búthor baabute óite loiyóre ar Arkanor bútoror terrorist group Arkan Army namor e ziín asé criminal group, itarár ar óilde UNICEF e endilla hodún Bangladecór maistor ókkol sáçai goijjíl, íinor baabute. Zindabad, zindabad, Al Yaqeen zindabad. Zindabad, zindabad, Al Yaqeen zindabad, zindabad, zindabad. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pake onorár dua borhote basai raikké. 3 mac dóri ocúkor mazé onorár moóntu fís daháiyoré, onorár moóntu bídiyo banai nofarí, fís nodaháiyoré, zeddúr fari eddúr onorálla bídiyo, tarforeyó nái moóttuaré hana mobála hoóde, éndilla goríyoré kessú apdhet dilam. Tóile aziya din óilde cónibar, aziyar tarík óilde 9 tarík Ogost 2025. Tóile aññí óilde Bangladecór muhájer kempóttu. Onorá becíbak báiyainde zanode asé, ar báiyainde nozanode yó asé. Aññí yián hoóidibólla saáir foóila cúrur mazé, aññí honóggua fathiré, honóggua tonzimoré, honóggua leidharoré, honóggua gorib duikkáre, honóggua focáconor opozit, éndilla honóggua háyar lebelor manúicoré honókiyóre aññí boro gorí, sóñço gorí hotá hoibólla nosai. Añár hotá óilde riyel. Ók hotá hoóiyoré 1 minit basiyúm, misá hotá hoóiyoré 100 bosór nobasiyúm. Añár opiniyon óilde 1 sekend hók hotá hoóiyoré duniyaittú zoongói. Niyus ógaira onorá saiyó, honódin honíkiyáre aññí target goríyoré ibá gom, ibá hóraf én hoói nohoói. Kintu oneyó fílot lamo, onor hotá yó aññí hoiyúm. Oneyó moidanot lamo, onor hotá yó aññí hoiyúm. Añáttu zibá dekí, ziyán dekí, yían hoóa foredé. Tóile hotá nobaráiyoré aziya foóila cúrur mazé añárár ziín néki hodún militariye, añárár hodún murubbi cúrubbi ókkol éndilla hotábattára hoóiyoré dhaki dhukiyóre Arkanor bútottu, Bangladecór muhájer kempóttu hodún manúic dil. Manúic cín índi saái saái hodún behañsúra hodún sóbi loiyóre terrorist group Arkanor ziín néki Arkan óilde añára Ruháingar, Mogé hoódde añárár. Arkan hoói nam dóri nozane dé íne hoódde añára Arkani, Arkan Armi bóle. Arkan óilde Ruháingar, ítara haráhari goré. Tóu kikká nozai? Éilla hodún sóbiré, musólmanor gail diyóre hodún sóbi aplod goijjé onoráre, e bídiyor sáte yían dahá zaibou, dahá diya zaibou. Bicí hóraf gorí goríyoré hotá hoiyé. Tóile Arkan Rohingya Salvation Armye ya 12 din foijjonto óiye larái gorár mazé asé dé. Tóile ítara, aññí yar agor bídiyor mazé hoiyí, ítara honódin ar ki nodibó, bídiyo nodibó, kiyólla nodibó hoilé, bídiyo ín daháiyo nodaháiyo, íin loi hodún thanathani ói zagói, ótolla bóliyoré, ítara gorér, ítarattú ziín hoó foré ín mani ki, Twitter mazé zaré hoó foré taré taré éilla gorí hoibó dé. Ítara honíkiyáre daháibolla gorédde noó, tóile éilla aró ziín néki Ruháingga organization asé, éndilla ítarayó has gorér hoódde fúinni, practical aññí bídiyo diyán ekkán dekkí, kintu yían aññí sóiyi detail nozaní dé ótolla, añáre ítarar fokkóttu zanoiya nái dé ótolla bóliyoré, aññí ítarar ziníc yían ki gorí nofarí, tulí dóri nofarí. Tóile bídiyo lambá óileyo onoráttu ekká gorí cúwa foribó. Onorár muúntu boóut din baade fís dahái zehón aiccí. Ar onorá becá-becí sapóth gorór de yíanollá bóliyoré aññí bicí lamba goríyoré bídiyo gorí. Tóile boóut báiyainde hásor mazé góli-góliyoré éilla baçí goríyoré bídiyo goríbollá hoó. Bicí maní 100 tuá hoór dé ekkán hoóiyoré maní éilla gorí diyó. Tói aññí hotá hoilé añáttu hotá lamba ói zagói. Tóile ehón onorá ekkán bídiyo aññí onorár lói dhiskás gorídde fúañti-fúañti onorár bídiyo ekkán diya zar, onorár fúl dahá zaibóu. Arkanor mazé ziín néki milithéri ókkolóre Mogé uñít gorái-goráiyoré, bañdí-bañdíyoré hodún ham goijjíl, endilla ham Mogóre ehón milithériye Min Aung Hlaingor córkare gorér. Arkanor mazé Ruháingga ókkolóre 2000, agor hotá noó, 2016 salottú lotiyoré 2025 sal foijjónto, 26 sal aiyédde foijjónto yá zalar mazé accíl. Tóile aziya é Mog híinoré milithériye uñít gorí-goríyoré maní ki hondilla-hondilla gorér onorá dekíba. Tóile ehón añárar ziín néki Bangladecór muhájer kempór mazé baár decóttu yar age 2022 salor mazé, 2017 salor mazé aiyóre hodún sóbi ogairá gorí loigíl, mithing ogairá gorí loigíl. Éndilla-éndilla gorí baade hodún lidhar ókkol añára, aññí nam nodórir. Éilla lidhar hodún accíl. Lidhar íine ehónor mazé yó 2025 salor 7 macór mazé aiyóre búthor nam lóiyoré Ruháingga ókkolór fáida goríbou hoóiyoré aziya aiyóre añáre edde onoré dhahi-dhahi mithing gorí-goríyoré becá-becí mojilís ókkol gorí boóut kiyóre thiañ foicáye modot gorédde éilla hóbor asé. Ziín néki háiyar lebelor ítarallá has goré organaizécon bañdíyoré. Eéne manúic dehá zade só-háñt zonánik, 810 zonánik eéne hotá hoó fán, bídiyo túle fán lage. Ítara kintú ki? Uitaráttu thiañ há. Tóile aziya é báiyain íine Arkanor mazé añárár fuain-cúainde añára nize baze, añárár murubbi ókkolé lekáfora gorí nofaré dé hodún zat ibálla bóliyoré. Bormár mazé, Arkanor mazé foráleká gorí nofaré dé manúic íine aziya e zagat aáiyoré nizor hodún fuain-cáindoré foráleká gorá bad de, enjior maataáte ók ba ze honó organaizéconor maataáte ók ba sára waáldhor fánottú ók ba añárár Ruháinggar gura-gura cícu ókkolé kissú fonná foredde, aziya 3 mac óbar óigiyé goi dé, honóggua lidhare onorár fuain-cáindor forálekár babute honóggua organaizéconoré, intarnecenal komiunithiré, honókiyóre rikuwes goijjé dé, onorá faiyó né endilla ekkán? Tóile nógoré. Tóile añára saái táikki dé, añára hodún maisthor ókkol Bangladecór muhájer kempór mazé así. Tóile añára saái táikki dé, añárár fuaindór fonná añára félai eri nodiyúm, honókiye thiañ nodilé yó. Añára nizottú nizor kurbani loiyóre fuain-cáindóre añára ejukécon di zaiyúm, forái zaiyúm. Kintu honóggua lidhar kualadde musólmanor Ruháinggar báiyaindór bútottu honó lidhar mate nosaáiyen hoói añára hodún maisthor ókkolé aziya Bangladecór muhájer kempór mazé saái táikki. Onorár ikká saáilam, onorá annagé bouware fíyak gorí féledde, fíyak ói zargói dé, onorá honóggua lidhar kualodde, lidhar ókkolé mato ne nomato yían saái táikki dé. Kiyólla yián hoilé, añárár hañsé fuainde becá-becí aros gorér, añára bídiyo banaiyúm, añára benar dóijjum, añára aros goijjúm duniyairé, én hoói. Añára hoóidde, onorá sofór goró, onorálla bóliyoré lidhar hodin uiththé, lidhar aiyér, lidhar ókkolé mate ne nomate sai, yárbaade añára onorálla bóli zeddúr fari eddúr cectha gorí zair, cectha fikír gorí zair, én hoóiyoré. Añára e hotágan aziya zanai diyé dé kiyólla yián hoilé, goto 7 tarikór mazé eggúa Yunisefe Bangladecór zonogon Rohingya kemper éilla cíkkok ókkolore, স্থানীয় শিক্ষকদেরকে éilla siyarmen membar ókkolore, প্রায় 1179 জন শিক্ষককে ছাঁটাই করা হয়েছে আজ থেকে 3 মাস আগে। Beci dhoóñr dhoóñr organization তো এটা খুবই অমানবিক, buz diyé hoiyé, অযৌক্তিক একটা সিদ্ধান্ত। E ótolla bóliyoré, onoráre yián buzáito saidde, onoráre ekkán video আমরা আরো জানতে পেরেছি, রোহিঙ্গা যারা টিচার আছে, তাদেরকে স্বপদে বহাল রাখা ehón laici asé de, স্থানীয়দেরকে ছাঁটাই করা হয়েছে। Uggwá Gonsong, তো এটা খুবই অযৌক্তিক। Uggwá Gonsong ibá ki hotá hoiyé onorá এই সিদ্ধান্তের প্রতিবাদে আপনারা জানেন, Bangladecor আপনারা জানেন, আপনারা জানেন, আন্দোলন হয়েছে, অবরোধ হয়েছে, সড়ক অবরোধ হয়েছে, অনেক কিছু হয়েছে। তো আমরা আমাদের মাননীয় উপজেলা নির্বাহী অফিসার মহোদয়, আমাদের আরো স্থানীয় রাজনৈতিক নেতৃবৃন্দ, আমরা স্থানীয় শিক্ষকদেরকে অনুরোধ করেছিলাম অবরোধ তুলে নেওয়ার জন্য, এবং আমরা বলেছিলাম যে আপনাদের পক্ষে আমরা থাকবো। তো সেই হিসাবে ইতিপূর্বেও মাসখানেক আগে আমাদের উপজেলা, আমাদের জেলা প্রশাসক মহোদয়ের সম্মেলন কক্ষে একটা বৈঠক হয়েছিল। তো সেই বৈঠকের ফলো আপ হিসাবে আজকে আবার একটা বৈঠক হলো। এখানে সিদ্ধান্ত হলো আপাতত 450টি লার্নিং সেন্টার খোলা হবে এবং 450 জন শিক্ষককে সেখানে নিয়োগ দেওয়া হবে। আমাদের মাননীয় জেলা প্রশাসক মহোদয় বিভিন্ন এনজিও সংস্থার প্রতিনিধিদেরকে অনুরোধ করেছেন, যারা ছাঁটাই হয়েছে পর্যায়ক্রমে তাদেরকে আবার যেন তাদের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা হয়, সে ব্যাপারে জেলা প্রশাসক মহোদয় তাদেরকে সিদ্ধান্ত দিয়েছেন। আমরা আশা করি আজকের এই বৈঠকে সিদ্ধান্তের আলোকে পর্যায়ক্রমে এই আমাদের স্থানীয় যে সকল শিক্ষকবৃন্দ ছাঁটাই Fua uggwáre loi, nati uggwáre loiyóre, háitta haçi goríyoré, maistor uggwá ekkán eskulor beskut dibar cómot mazé, arekkánor yíanor mazé mani tuáñr fua honó eskulot nái, tuáñr nati eskulot nái, éçe zaiyóre ítar éçe golai dór goi. Keén hoó? Añár fuaye foredde no fonná, foredde no na? Noká faitó, tuáñr fuaye faibó de eskul ziyánot foré yíanor andare dedde óile faibó de. Tóile añárar komiunitir mazé éndilla hodún manúic táki giyé goi. Tóile añáráttu parents ókkol ziín néki educated asé, itará becá-becí fonnálla báfi zar, fuain cáindor forálekár babute. Añára aziya onoráre e hotágan zanai diyí de, ziín leidhari goittó aiccíla, leidhar bonibólla soór, ítara ehón nobáfileyó, ya abbar louṭaiyóre e hotágin fúni baade báfi zaiba bóli acá gorír. Añárár fuaindóre fonná añáráttu, añárár koumottú bajet dóriyóre forón sa. Ze honókiye doggói nodoggói. Tóile ar bidecót báiyain ókkol asó de, ziín néki bidecór mazé báiyain ókkol asó, onoráttu, onorár fuain cáindolla bóliyóre, onorár faraillalla bóliyóre, onorár keémolla bóliyóre, iín beggún Arkanor añára ekkán ziyán néki forók gorí, e forókkanor hotá aññí onoráre hoóidir. Añárár elómdaror bútottu duniyabi elóm yá dini elóm, dini faáñçottu añáráttu ekkán becá-becí hóraf bad voice neele. E voice-sán nonelaibá onorá hás gorí. Fukkulor, fosíngkulor, fukkuilla, fosíngkuilla eén hoiyóre hodún hotá hoóde, e hotágin nonelaibólla bóliyóre aros gorá zar. E hotá iínottú becá-becí añárár hóti ókkol ói zagói, hóti ókkol ói zargói. Añára manúic óilde ek dhoilla, Ruháingga, decór nam óilde Arkan. Tóile añára ek zagar manúic, ek dhoilla namor mazé fukkuilla fosíngkuilla hoiyóre ziín néki forók goríbolla soó onorá, e hotágin zibonor mazé nohoiyúm. Añára ziín néki elómdar báiyain ókkol así, dini elóm, duniyabi elóm forídde, foráidde así, itaráttu ek nombóror mazé yían bondó gorá foribóu, añárár bútottu ziníc yían neelai féla foribóu. Tói baade añára unite ói faijjúm né. Tá añárár ziín néki Bangladecór báiyain ókkolé ekkán hotá hoiyé, hóde karikulam hísafe ziín néki fonná forár, Maiyammar karikulam hísafe fonná forár dínor mazé hóde añára translate goríyoré hóde hodún fonnáre mane ki subject-oré hóde Inglícor mazé gorí foráiyum. Eén hoiyóre ítara buzáiye. Onorá becá-becí kéyal gorí gurutto diyóre fúna foribóu. Aziyar Ei mesej óilde fottí ek tokkar hotá, yián lambá mikká óile onoráttu fottí ekzonottú buzí fara foribó, share gorá foribó, comment gorá foribó, búl óiye dé óile zanai diya foribó. Tóile añára, macá Allah, añárár fuain ókkolé añárár Bangladecór mazé fonná forí forí, yá community school ot ók, yá NGO school ot ók, yá private forí ók, macá Allah, añárár fuainde Inglicór mazé ze hotá néki añáráttu buzá foittó, maistor ókkolóttu buzá foittó, é hotá iín añárár fuainde duniyaré buzái zanar, alhamdulillah. Añárár fuainde kitab forí farer, hádis forí farer, Inglicór mazé boyan di farer, Inglicór mazé duniyaré aros gorí farer, añárár duk cúkor hotá buzái farer, buzái farer. Macá Allah, iín beggún maistor ókkol zará asó, onorá zará cíkoódde báiyain ókkol asó, onorá namonzur nóoyo, guccá bezar nóoyo, hár zaga bozagar fuain ókkol eçé asé, fuain kessú onor hotá nofúne déri, onor loi biyadofi goré déri, fua íba zehón onor dóilla cíkkok ói zaibogói, maistoror zagat ói zaibogói, fua íbaye biyadofi goillé yó, fua íba ódode buzí aizaibogói. Kiyólla? Yián óilde kemp, kempór mazé eddúr kontról gorí farer hoódde hotá yián luwére kissá noó, yián becá-becí onorár meénnotor zoriya, zedún néki thícin goródde báiyain ókkol asó, torbiya doódde báiyain ókkol asó, becá-becí onorár cúkuriya, ítara nogoróggua cúkuriya, ítarar bafmaye, parents ókkole, ítarar fotibeci ókkole, ítarar ruúye dua goríle, yían be onollá táibo de. Aziya nobuzíle yó, fua siañrar halor mazé aññí yó éilla accílam, añára yó éilla accílam. Te yián kemp zar mone zeén hoóen, yiánor mazé ekkán foribec, yiánor mazé hár manúic asé, eçé añárár bútore ekkán ziníc yián soó, cómazor mazé one gom tái faro nofaró, one nomás foittóu zoó, arek báiye nomás noforé, embaát táke, gan bazana gorát táke, one loi edde íbar loiyóre ki notáke, taalukat notáke dé kiyólla hoilé, aññí eilla óddo fúinni dé, nomás aññí, nauzubillah, nomás aññí foittóu nozaiyúm. Aññí tor fúañti zonnot nozaiyúm. Én hoódde manúic óddo aññí becá-becí faiyí dé asé. Em nobaitóu hoilé ubáre buzurgó dháke, deéi nofaré. Tóile iín beggún añáráttu, beggún aññí ekká gorí háñstiri mithái diyúm, ubáye ekká gorí cóibou, éndilla gorí beggúnottú mili-zuli táka foribóu. Yárbaade onoráre yián buzáitou saáidde, ziyán néki Bangladecór báiyain ókkole hoiyé, hotá yían noó, mone hoilé English subject zibá asé íba loiyóre ekkán LC mazé ekzon tákouk goi, yían añár loiyóre honó connection nái, añár loi honó problem nái, añár loi honókkan relate nogoré. Kintu ziyán néki Myanmar curriculum añára levelottú zaiyóre Myanmar curriculumot aáigiyói goi. Becá-becí cúkuriya, añárár fuainde becá-becí far. Aññí hotá tuillílam dé honnán, Inglícor mazé bicí perfect añárár fuain. Kintu ze subjectoré é bacá loi forá foré dé yían buzáitou saiyí dé. Onorá yiáno matát rakíba. Yárbaade zaiyóre añárár ziín néki 25 August ziyán asé, yiánor mazé forók nogoríyoré, fottí tokkar fuain ókkolóre cámil goríyoré, endilla dini elóm cíkette fuainító loiyóre, duniyabi elóm cíkette fuainító beggúnoré dhakiyóre, NGO mazé maistori gorér, NGO mazé nogorér, hár tokkar báiyaindóre loiyóre, onorá dhaki dhukiyóre, beggúne cúndor goríyoré, naatto fáki noóban, eilla gorí 25 August hoóde yíanoré manaibá bóli aññí acá gorír. Yián ekkán añára 8 bosór giyé goi dé NGOr maistoré, NGOr mazé, eskulor mazé souri gorédde maincé, maistor ókkolé zai faijjé dé yían aññí nobuzír. Becíttú noóile sussar goríyoré, hoói bóli ikká ikká hoiyóre, noóile fañszon zai faijjé dé, fura kempóttu zai nofaré. Ótolla bóliyoré, onoráre yián hoitó saidde, ehón añáráttu ziyán néki fuain ókkolóre beggúne hoilla forái farir nofarir, cáttaiye eddin primary levelor mazé cáttaiye eddin soler, sár mettú kúli dibou hoó, 2 dinor dore foribóu, yián hoitó saádde fúnir. Toi íinloi añárár fuainde añáráttu éddullói noóibou, íinloi enaf noór, añárár fuaindóre lussan fanít fori zargói, hálot bái zargói, kidnap ói zargói, endilla fuain sóoli nofarér. Tóile ar fuainde ziín fonná forér ek dine ek cáttar mazé, íine noór. Tóile ehón ziín néki sekendhari asé, ítara kontiniu soler ítarattú. Tóile sekendhari hoówan asé, ekkán kempór mazé noóile 10cán asé dé. Uggúa kempór mazé. Tóile éilla íin loiyóre hozon fuaindé fonná fori faribóu? Añáráttu gura fuaindóttu maabaf lage dé, cóñço taite nok haçi diya foré, éilla, fehéna goillé faní hóros gorí diya foré, gaa dúwai diya foré, éndilla, ikká uikká nozafán sóoñla foré dé fuain fua hale. Tóile yá añára primari lebelor mazé úzafe nógoríyoré, añára háyar lebelor gínoré úzafe gorídde óile, añáráttu ónne noór. Tóile yián organaizécone báippe dé, Yunisefe báippe dé hondilla yián hoilé, Fán Kráisis hoiyóre ziyán néki nam diyé, yíanor mazé hóde háyar lebelor sekendhari iskul asé dé hom, iínoré kontiniu solailé añárar thiañ loi ená óibou, én hoói ikká báippe dé. Ítara thiañr báfa báippe dé. Añáráttu báfa foredde fuaindór báfa. Añáráttu báfa foredde, añárár fuaindé keéngorí fonná foribóu. Añáráttu eilla hoówa foredde, mone hoilé thiañ zikká óibou goi, kontiniu añáráttu iskul kúli fara foribóu dé, e hotágan tulí dóribollá rikuwes gorá zar. Tóile ar ziín néki añárár maistor ókkol zedún asó, iín beggúnoré ekkán aros gorá zar, rikuwes gorá zar dé, añárár zibá néki fura kempór mazé eggúa gurúp asé, gurúp mani WhatsApp gurúfor mazé zibá néki añára beggún, endilla añárár hon sístem loiyóre fonná forái dé, foráiyum dé, hondilla goillé gom óibou dé, éilla eggúa gurúp 2022 sálor lóti asé, onorá íbar mazé, zará eétmen ókkol asé, íine onoráre eét goríbou, onorá beggúne cámil óiba, añára honíkiyálloi maramari goijjón dé, maramari gorídde noó, íba 22 sálor lóti asé dé yían bekkúne zane, kintu 5000 foijjonto maistor ówa foredde zagar mazé, 1000 foijjonto maistor ókkol asé dé. Tóile ar éilla étouwá gurúp notáfan, éçe boóut dhikká gurúp ókkol táke, íin beggún kensel gorí nizorár nizorár elahat elahat ziín asé íin táki, ar añáráttu fuaindóre hon sístem gorí fonná foráile gom óibou dé. Éndilla ekkán sóinneicca goríbollá bóliyoré añáráttu onoráre ki gorá giyé, rikuwes gorá giyé, onorá yíanor mazé namonzur noóiba, añáráttu honíkiyálloi maramari goijjón dé noó, te aziya añára kempór mazé maistori gorídde, éndilla báiyain ókkolé añára, 25 Ogost hoóde yíanor mazé nózai, yíanor mazé ebaror mazé beggún zaibollá bóliyoré rikuwes gorá giyé. Tóile aziya